Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Khairu man shalla wa qama wa shama, kana sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairiha. Salawatullah wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Sadhâjâ para imam masjid, para ta'mir, para seppo, para jemaah, mustami'in, mustami'at, rahimakumullah wa hafizakumullah wa ra'akumullah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, pojhi sokkor ka ajunan Allah kalabân pojhiyân sè sanget bânnya', kalabân pojhiyân sè èpola bhârâng sè bâdâ langngè' bân bhumè, bân sè bâdâ è antarana langngè' bân bhumè, kalabân pojhiyân sè sabâb ghâmpang nga'dhâ ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong-langkong atas nikmat Islam, nikmat iman, nikmat taufik hidayah, lanjhâng omor, lanjhâng patobhâdhân, dâpa' dâ' ka mangkèn hari pertama. Oke, dâpa' ka hari pertama dâri 10 sè terakhir dâri bulân Ramadan. Sè ka'dimma bâlalu 20 hari, mangkèn hari ke-21, hari pertama 10 terakhir, sè ca'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa akhiruhu, din-budina Ramadan nèka 10 terakhir, itqun minan nar, pembebasan dâri apoy naraka. Artèna sakèng bânnya'na rèng-orèng sè èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èbebasaghi dâri naraka neng 10 terakhir. Ja'alanallahu wa iyyakum minhum, mandhâr kaulâ bi' panjhennengngan termasuk di dalamnya rèng-orèng sè èbebasaghi dâri naraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pello salèng-salèng nga'-maènga' di antara kaulâ bân panjhennengngan, ghi. Conto kaulâ bân panjhennengngan terbaik, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Terbaik manossa bân conto terbaik èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan, bân orèng sè aberri' syafaat dâ' kaulâ bân panjhennengngan, bân karena beliau kita menjadi umat terbaik, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka ècarèta'aghi mon la maso' 10 terakhir, yajtahidu, jhâ-ngajhâ luar biasa, sè ta' jhâ-ngajhâ 20 hari sebelumnya. Ghi i'tikafa, bânnya' i'tikaf è masjid, bân malem nèka bâdâ è masjid. Ghi i'tazala ahlah, ta' apolong bân kaluwarga. Aiqadha ahlah, kaluwargana nèka èjâgâi. Ghi ta' èparèngaghi saè asarèn sèng malem, èpakon ibâdâ. Ghi jhâ-ngajhâ sallallahu alaihi wasallam. Bahkan macem-macem ibâdâ, ghi, terutama sallallahu alaihi wasallam nèka èsebbhut khusus neng Ramadan palèng lambâ'eng, bân palèng lambâ'eng polè nèka neng 10 terakhir, sallallahu alaihi wasallam. Kalabân kènto penting, ponapa sè tellat neng 10, 20 hari sebelumnya tabângaghi neng 10 terakhir nèka. Dâri tilawatil Qur'an, sanapa rè saarèna bâbân maos Al-Qur'an panèka. Karena sebagian orèng nèka padâ sè hatam du kalè è dâlem saarè. Subhanallah. Bâdâ sè hatam sakalè setiap saarè, sakalèyan hatam, bâdâ sè du kalè è dâlem saarè samalem. Yajtahidu, karena jhâ-ngajhâ. Kè èstona kaulâ bi' panjhennengngan pon mampu, kèng jhâ'-ngajhâ. Tapè subhanallah, bânnya' hal Sè dhâddhi bâb panèka alasan, macem-macem alasan. Tapè nas'alullah, nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr-mandhâr èparèng taufik hidayah. Èman, dhâbuna ru-ghuru abdhina, tadarok, kabângaghin sè cècèr è dâlem 20 hari sebelumnya. Pakon tabângaghin. Salah sèttong conto, witir. Nèka bânnya'an 11, kita bân malem abhâjâng witir tello'. Nèka tambahin, ngghi. Teppa'na sahur, paghenna' 11, sholli sunnatan minal witri. Dâri witir, ngghi. Duwâ', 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 ghi, empa' kalè salaman, berarti 11 sadhâjâna. Ghi, terro tambâna laèn, ngghi, asholat pabânnya'. As-sholatu khairu maudhu. Sholat nèka terbaiknya ibadah. Aqrabu ma yakunul abdu baina yadayillah wa huwa sajid. Palèng semma'na hamba è ajunanna Allah nèka teppa'na sojud. Artèna asholat. Ghi, adrakna, ghi, abdhina apolong bân ru-ghuru, mon Ramadan nèka, terutama al-asyru awakhir, 10 terakhir, nèka jhâ-ngajhâna luar biasa bân malemma. Iktikaf è masjid, tilawatul Qur'an è masjid, sholat, bahkan alèng-lèng bainal masajid, è antarana masjid-masjid untuk asholat. Ghi. Dâri masjid ka masjid. Bahkan alomampa ajhâlân soko. Ghi, sè sehat nèka ajhâlân soko. Mabânnya' saksè è attas bhumè. "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha, yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Bhumè acarèta. Dhâddhi mabânnya' saksè. Ajhâlân dâri masjid ka masjid. Nèka neng 10 terakhir. Sangat dipentingkan bâb nèka nambah ibadah. Dan harus berusaha sekuat mungkin adina'aghin maksiat. Sampè' bâdâ dhâbuwân, bâri' bâdâ sèttong kanca nèka nelpon ka abdhina. Dâ' bâdâ keterangan dâ', adina'aghin, adina'aghin arasanan orèng lebbi molja ètèmbhâng haji mabrur. Dhâbuna Al-Imam Muhammad Junaid, bâru bhender nèka, ca'èpon. Èngghi, karena sangat kongang, sangat mungkin. Ètèmbhâng mon andi' duwâ' hal, ngalakonè kabhâghusân bi' meninggalkan kemaksiatan, kaulâ hanya bisa sèttong, imma ngalakonè kabhâghusân atau meninggalkan maksiat. Mon meninggalkan maksiat, kabhâghusân ini ta' bisa èlakonè, mon ngalakonè kabhâghusân nèka, maksiat èlakonè. Mèlè napa? Mèlè dina'aghi maksiat. Mèlè dina'aghi maksiat. Terutama maksiat neng Ramadan. Terutama malem-malem Ramadan. Terutama di kesempatan-kesempatan terjadinya Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Ghi. Malem salèkoran, kèdhi' 22, dâgghu' 23, lem samalem nèka. Kaulâ maènga' dhân pribadi pertama, alhamdulillah, bân sadhâjâ para tarètan, insyaallah semua siap hadir sholat Isya berjamaah, tarawih berjamaah, ngèrèng pateppa'aghin, patennangaghin, pabhunga'aghin, pakhoso'aghin, ghi, la-pola bisa andi' kasempadhân, termasuk salah sèttong orèng sè èsalamin sareng Malaikat Jibril, nè. Karena layali Ramadan, malem Lailatul Qadar, Malaikat Jibril toron, "Tanazzalul malaikatu warruh." Mungkin Malaikat Jibril èsalami kabbhi orèng. Oke, sèra sè èsalamin bâdâ tandhâna? Èngghi, sala sèttong tandhâna èterrangaghin raqqah qalbuh, atèna nèka lèca'. Raqqah qalbuh, atèna orèng lèca'. Adâ' sombongnga, adâ' hasudda, tadâ' angkona, ghi, tadâ' merasa lebih molja dâri orèng, ghi. Ghi, atèna nèka lèca'. Subhanallah. Nèka tandhâna èsalamè malaèkat nèka. Mon teppa' malem Lailatul Qadar, lobâr sèttong malem, ternyata atèna lèca'. Atèna ka Allah tok. Tadâ' ngangko ka orèng, tadâ' bâji' ka orèng, tadâ' pegghel ka orèng, tadâ' nèka. Nèka berarti tandhâna èsalamè malaèkat. Pas ghi' ètambâi, "Wa kathura dam'uh." Ghi, aèng tèngella nèka bânnya' aghili. Ghi, aèng tèngella aghili, asalla ta' tao nangès-nangès, kerrèng, pas kalowar nyombher. Ghi. Nèka subhanallah. Positif nèka. Kèng èsalamè malaèkat. Ghi, raqqa qalbuh wa kathura dam'uh. Atèna pas lembut, lèca', pas kathura dam'uh, aghili, bânnya' air matanya. Nas'alullah taufiq. Mandhâr parèng kamoljâ'ân. Nèka kasempatan. Mèlana Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf. Ghi, sala sèttong du'a mon la 10 terakhir, ya Allah, mon Lailatul Qadar ampon lastarè, dhâddhiyâghin abdhina di dalamnya pon ikut serta dhâddhi rèng-orèng sè ibadah. Mon ghi' ta' lastarè ghi' bhâkal èadhebbhin, parèngè taufik. Oke, parèngè taufik abdhina bisa dhâddhi rèng-orèng yang menyaksikannya dengan ibadah. Èngghi mon nyapo' jhâpo', tapè nyaksè'è kalabân ibadah nèka ta' semua orèng. Bâdâ orèng Lailatul Qadar nèka amaksiat ka Allah, nas'alullah salamah. Bâdâ Lailatul Qadar èngghi ta' sholat Isya berjemaah, ta' maca Qur'an, èngghi ta' tarawih. Bâdâ Lailatul Qadar. Pas bâdâ, wal iyadzubillah, bâdâ sè amaksiat. Teppa' Lailatul Qadar. Ngghi, malaèkat toron, nya'-bânnya' maksiat, nas'alullah salamah wal afiyah. Mandhâr parèng sapora sareng Allah, bâ'-abâ' mandhâr parèng salamet. Moghâ-moghâ dhâddhi rèng-orèng sè jhung-jhungan è dhâlem kabhâghusân sisa yang hari-hari yang luar biasa nèka. Bân moghâ-moghâ èparèngana barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para seppo rahimakumullah, nerrossaghi saling memahami, ghi, sekadar saokoran tabukka' sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhâlem aghi'-ghighi' dhâbu-dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng surat Al-Baqarah, qala ta'ala, Allah Ta'ala adhâbu bâri' èterrangaghi tentang tantangna Allah dâ' ka rèng-orèng kafir sè ingkar ka Rasulillah, ingkar kalabân Al-Qur'an. Qala ta'ala, neng ayat 23, "Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina." Mon kalian nèka ada keraguan dâ' ka napa sè ètoronnaghi ka tang kabulâ Muhammad, Qur'an sè èbâca, mon kalian ragu, "Fa'tu bi suratin min mitslih." Coba padâteng satu surat aja sè padâ bân Qur'an. "Wad'u syuhada'akum," la mènta tolong ka tuhan-tuhan kalian. Ajak tuhan-tuhan kalian, patung sè èsembâ bi' kalian nèka min dunillah. "Wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum shadiqin." Mon kalian nèka jujur è dhâlem bhântana, wahai orèng kafir, bahwa Qur'an nèka panemmona Muhammad. Kan kalian rèng Arab. Ghi, padâ, ghi, ngènom Zamzam. Padâ fusoha. Sedangkan Muhammad dhibi' nèka an-nabiyil ummi, tak bisa baca, tak bisa tulis. Kalian lebih cerdas seharusnya. Coba padâteng Qur'an, mon lakar kalian nèka bhendher dâlem oca'an kalian bahwa Muhammad abâi-ghâbâi dhibi' tentang Al-Qur'an, "Fa'tu bi suratin min mitslih." "Wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Napa dhâbuna Allah Ta'ala? "Fa in lam taf'alu." Jelas tak bisa, adâ' sè bisa. Bahkan Musailamah Al-Kadzdzab ketika ngako nabbhi neng zaman Hijriyah, èngghi rang-ngarang Qur'an nèka jhughân rang-ngarang ayat ta' temmo judulla. Kèdingnga ta' lebur sama sekali, bâca'anna cermet la malah. Ala kulli hal, dhâbuna Allah Ta'ala, "Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu." Mon kalian ta' bisa madâteng, "Walan taf'alu," dan jelas selamanya ta' bisa madâteng. Ta' bisa mengerjakan, nga' Qur'an aghâbâyân ta' bisa. Napa dhâbuna Allah? Oke, karena nèka bânnè oca' manossa Qur'an, nèka kalamullah. Sè ka'dimma, andai kata ta' lèbât lèsanna Nabi Muhammad, bâ'-abâ'na ta' bisa maca. Oke. Ta' bisa maca. "Walaqad yassarnahu lidzikri." Kèng sadhâjâna nèka, "Walaqad yassarnahu bilisanika." Napa neng Qur'an èterrangaghi nga' nèka? Artèna, kèng bân Allah sè èpaghâmpang lèbât lèsanna Rasulillah. Alhamdulillah, bâ'-abâ' nèka ghi' narèma ghâmpang, narèma saè, bahkan tinggal èbâca. Tapè bânnya', oke, neng Qur'an pun èterrangaghi bahwa Qur'an nèka mahjura, èdina'aghi bân ommat nèka bânnya'. Oke, bahkan bâdâ napa polè sampè' ngamallaghi macana bhâi lebbi bânnya' meninggalkan macana. Moga-moga dhâddhi ahli Qur'an bâ'-abâ'na. Oke, ashabul Qur'an, temmen Al-Qur'an, sè andi' Qur'an, sè ta' ghâ'-pegghâ' bân arè nèka maca Qur'an. "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih." Ya Rasulullah. Baca Qur'an, karena Qur'an nèka è arè kiamat kaangghuy dhâddhi syafaat untuk temannya. Orèng-orèng sè andi' Qur'an, artèna sè ahli maca Qur'an. Mon ca'èpon ghuru abdhina, bâdâ satèngghiyân polè, ahlul Qur'an. Nèka laèn bâdâ ashabul Qur'an, bâdâ ahlul Qur'an. Ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuh. Qala ta'ala, "Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar." Maka tako' dhibi' kabbhi dâ' apoy naraka. Ghi artèna jhâ' sampè' nyembhâ ka patung, jhâ' sampè' ingkar ka Rasulullah, jhâ' sampè' musyrek ka sèngko', dhâbuna Allah sanèka. Mon lakar kalian ta' mampu madâteng Qur'an dan atèna kalian la ngako jhâ' kalian nèka ta' mampu, dan secara ghi bukti nyata bahwa nèka Qur'an bânnè ghâbâna Muhammad, napa dhâbuna Allah, "Fattaqun nar," maka tako'a kalian ka apoy naraka. Lindungilah dari kekafiran nèka. "Allati waquduhan nasu wal hijarah," sè ka'dimma parodi'na naraka nèka annasu manossa, wal hijaratu bân patung-patung tersebut, ghi. Bâto tersebut, bâto sè èsembhâ, bâto nèka ghâbây parodi'ân. Ghi, betapa panassa nèka naraka. Dhâddhi bânnè padâ bân apoy dhunnya. Bahkan apoy sè bâdâ è attas dhunnya, kassa' èkala' secuil dâri apoy naraka, saamponna ècangrep ka songay, èpatè'èn 70 kalè. Ghi pas sampè' dhâddhi apoy bisa yantafi, nantafi'u, kita ngala' manfaat. Andai kata ta' èpatè'è sama sakalè, pas ghi satètès secuil ghellâ' èsabâ' ka dhunnya, angus dhunnya. Nèka lastarè èpatè'èn 70 kalè pon. Marè ècangrep ka aèng nèka. Ghi, bi' malaèkat lastarè èpamatè 70 kalè. Pas kalèna nga' kassa. Dhâddhi kassa kokos. Ghi, apoy kanto nèka kokossa naraka. Ghi. Allati, anapa ghi nèka parodi'na manossa bân bâto. Allati waquduhan nasu wal hijarah. Ghi. Ta' padâ bân mon apoy bâ'-abâ'ân nèka kan parodi'na gas, parodi'na kaju. Nèka bâto. Nas'alullah as-salama wal afiyah. Mator palèng jhâu. Korang 500 taon lè' kèdhing bâuna. Sè dâpa'an nèka korang 500 taon bâuna lè' kèdhing. Oke. Ghi ta' dâpa', korang 500 taon bâuna lè' kèdhing. Sabhâligghâ sowarghâ, korang 500 taon pon nèka lè' kèdhing bâuna. Allahumma ajirna minan nar, mantara pasalamet dâri naraka. Ghi mangkèn nèka hari-hari itqun minan nar. pembebasan dari api neraka. Untuk keluarga, ya, oke. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga kalian, jaga keluarga, jhâ' sampè' nyeddhing naraka. Ana', ghi' binè, nèka penting. Cè'. Kadhâng kaulâ pribadi, mola tèla' keluarga, ana', binè tèdung èjhellingngaghi, enga' dhâbuna Allah. "Fa idza ja'atis shakhkhah." Ketika la dâteng, èpajâgâ manossa dâri kobhur. "Yauma yafirrul mar'u min akhihi." Manossa nèka mon atemmo bi' tarètanna buru. "Wa ummihi wa abihi." Atemmo bân emma'na buru. Embu'. Sabâb sè rassa nyakè'è embu' kan bâdâ sabâgâ orèng, masyaallah. Ki, kaulâ sakè'è kèng mon embu', kèng mon rèng towa. Ki. Tapè mon ta' salamet, kaulâ lagghu' ngatèla' embu', wa ummuhu, wa ummihi wa abihi, buru. Wa shahibatihi wa banihi, buru katemmo binèna bân ana'. Buru. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnihi. Posang kabbhi. Andi' karodhân kabbhi. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Penting bâ'-abâ'na mè' enga' binè, mè' enga' na' pottra saarèna, mè' enga' tarètan. Ittaqun nar. Pello jâgâ dâri naraka. Oke. "Allati waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin." Sè èsiapaghi untuk rèng-orèng kafir. Oke. Alhamdulillah, akramanallahu wa iyyakum bil iman. Sareng Allah èberri' kamoljâ'ân kalabân iman. Mèlana kan bânnya' adu'a, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Malè ta' ècabut sareng Allah nèka nè'mat. Nè'mat iman nèka malè ta' ècabut. Ampon lastarè ngancam rèng-orèng kafir, qala ta'ala, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun." Dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa basyir," aberri'a kabhâr bhunga sampèyan Muhammad, "alladzina amanu," dâ' rèng-orèng sè beriman. Otomatis beriman. Iman nèka è atè. Iman nèka kennengnganna ya, è atè. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "Wa basyiril ladzina aslamu," ta' adhâbu sanèka. Ta' adhâbu, "Berri' kabhâr bhunga rèng-orèng sè maso' Islam." Dâ'. Ghi, karna bânnya' bâkto nèka dhâhirra pon maca Islam. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapè atèna ta' iman ka Allah bân ka Rasulullah. Nèka rèng-orèng munafik. Maka positif khitab Islam nèka panggilan, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah, ya ayyuhalladzina amanu." Ghi. Pokoè panggil orèng-orèng sè beriman kabbhi. Karna Allah ngoladhin ka keimanan orèng ka'dinto. Oke, maka dhâbuna Allah Ta'ala berri' kabhâr positif mon mukmin dia muslim. Dan waktu itu zaman sè ngako muslim belum tentu dia orang-orang beriman. Maka dhâbuna Allah Ta'ala berri' kabhâr bhunga orèng-orèng sè parcajâ dâ' ka Allah jâ. Amanu, sè parcajâ ka Allah, sè ta' akendhâkaghin, sè narèma. Wa amilus sholihat. Nèka syarat sè nomer duwâ', bân ngalakonè parkara-parkara sholeh. Ghi, artèna kalakowanna beccè'. Ghi, parèntana Allah èlakonè, laranganna Allah nèka èdina'aghin, nat-sonnat nèka èjâgâ. Nèka sholihat, nèka fardhu bân nat-sonnat. Wa amilus sholihat. Artèna walaupun dia mukmin, parcajâ jâ' Allah nèka Tuhan semesta alam nèka parcajâ. Ghi, tapè ta' melanggar. Ta' asolat, amaksiat. Wal iyadzu billah, mandhâr parèng salamet. Ghi positif pagghun maso' sowarghâ. Kor ghi' cekka' keimananna panèka. Tapè jelas ada hisab. "Inna ilaina iyabahum, tsumma inna alaina hisabahum. Faman tsaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatin radiyah." Sè bânnya'an bhâghussa ka sowarghâ langsung. "Wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah." Èsabâ' naraka hawiyah dhâllun. Apa-napa? Ètèmbhâng bânnya'an jhubâ'ân. Subhanallah, jhâ' no' bâdâ dhâbuna Sayyidina Umar, "Hasibu anfusakum." Koreksi diri dhâllu sebelum ghu'-lagghu' èkoreksi bân Allah. Maka kan èsonnataghi mon orèng asarèna sèng malem nèka aghi'-ghighi', molaè bâri' jâgâ, molaè malem jâgâ sampè' satèrè, engko' bânnya'an apana rèya. Dianjurkan lho aghi'-ghighi' nèka, "Yuhasibu anfusahum." Oke, koreksi diri. Oke, sehingga nyiapaghi nèka lebih tenang abâ' ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa amilus sholihat," basyir, beri kabar bhunga kalabân napa? "Anna lahum jannat." Saongghuna bagi mereka, untuk mereka, jannatin, ki, sowarghâ-sowarghâna Allah. Sowarghâ dâri ajunan Allah. "Jannatin tajri min tahtihal anhar." Sè ajhâlân è bâbâna, artèna di bhumè sowarghâ ghellâ', ponapa songay-songay. Subhanallah, nèka bânnè sèttong songay. Bâdâ songay dâri susu, songay dâri madu, songay dâri aèng, songay dâri khomer. Nah, khomer nèka bâdâ khomer è naraka, è sowarghâ nèka, tapè bânnè khomer dhunnya. Nikmat luar biasa. Tapè mon bâbâna ngaya la pon, kan Allah Ta'ala terangaghi. Bâdâ songay, ki. Pola nga' panèka, sobung sè hayalan nèka sobung. "Ma la ainun ra'at," ta' toman dilihat mata. Ki, nikmat sowarghâ nèka. "Wa la udzunun sami'at," ta' toman èkèdhing bi' talinga. Bâdâ orèng acarèta kehebatan sebuah pemandangan. Ki, adâ'. Ki, jhâu sowarghâ. "Wa la khatara ala qalbi basyar," bahkan hayalan neng atèna bâbân, pola nga' nèka sowarghâ, pola nga' nèka jhâu. Ki. Cuman kita, cuman bân Allah Ta'ala èparèngè berita, "Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar." Terus, nèka bâdâ kebbhun, bâdâ, subhanallah, mungkin kita ngayal, nga' nèka sebagus hayalan jauh. Ta' dâpa'. "Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa, qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu." Setiap kali èberri' buwâ adhâ'âr, bârnana padâ. Secara bârna padâ. Dhâng èdhâ'âr, oh, saè. Pas ngakan nga' nèka kèya. Dhâng èdhâ'âr, laèn polè rasana. Satu warna, laèn rasa. Setiap kali adhâ'âr, lebbi saè. Setiap kali adhâ'âr lebbi saè. Dan subhanallah, ta' dhâddhi bungkè tengngan setiap kali ngakan. Ta' dhâddhi kotoran. Ta' dhâddhi ponapa. Ya, subhanallah, bâdâ sebuah carèta lambâ' na'-kana' muslim neng daerah Irak napa èngghi è Baghdad nèka, asakola pendidikan sakola Nasrani. Sakola formal muslim, asakola neng formal anu. Bânnè èlmo aghâma, èlmo umum sè dipelajari. Sakolana ghuruna nèka kabbhi non-muslim. Èco-koco nèka. Engko' la heran, rèng Islam dâ' acarèta sowarghâ. Nyang sowarghâna adâ' kotoran, adâ' napa, adâ' parkara kotor. Dâ' remma maso' akal, ya. Setiap ngakan ta' dhâddhi kotoran, nyang ngakan ta' dhâddhi kotoran, ya. Kita la mon ngakan mesti dhâddhi kotoran. Sè na'-kana' muslim nèka na'-kana'. Ulama besar lobâr nèka, ghi' akhèrna dhâddhi ulama besar. Kalèp abdhina pasèra. Ghi' kana' nèka ghi' la makala ka orèng-orèng pamèkkèr Nasrani. Nèka pas adhâbu, ta' langkong ghuru. Sampèyan adhâ'âr. Apakah semua dhâ'âr sampèyan dhâddhi kotoran? Kan bhunten. Ghi, bâdâ sè dhâddhi pello. Nèka ollèna dhâ'ârân jhughân. Kalowar dhâddhi pello. Ghi, bâdâ sè dhâddhi dhâghing. Sabâ' jhubâ' dhâddhi kotoran. È sowarghâ nèka bân Allah Ta'ala èpadhâddhi pello karo. Dhâri bherrâsana kabbhi hanya èpadhâddhi pello, ta' kalowar dhâddhi kotoran. Coma èpadhâddhi keringat, dan itu pun ro'om, bânnè nga' keringat è attas dhunnya. Nèka sowarghâ nèka luar biasa. Mangka mandhâr èpadhâddhi èpaghâmpang bâbân. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bân Allah èajhâri neng Qur'an, soro adu'a mènta sowarghâ. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah hasanah. Ngghi. Rèng mukmin nèka kor jhekjhek sowarghâ dhunnya akhèrat. Alhamdulillah. Ngghi. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha. Èberri' buwâ mereka è dâlem sowarghâ dhâ-padhâ. Tasyabuh, ghi, ompamana pao anu, ghi. Walaupun la padâ, bârnana konèngnga padâ, kèng rassana nèka bân Allah èpalaèn. Setiap adhâ'âr nèka jân saè, pangoca', "Cora' sè bâri' rowa." Ghi. Apa-napa pon ta' padâ. Mon è kanto ngakan pao rowa manès ghi padâ rassana. Mon è sowarghâ nèka jân saè, setiap kalè adhâ'âr nèka jân saè. Ghi. Terros mutasyabiha, wa lahum fiha azwajum mutahharatun. Bân untuk orèng mukmin è dâlem sowarghâ azwaj èparèngè rajhi. Ghi, bidadari. Rajhi. Mutahharatun sè soccè. Ma'nana napa? Sobung ahaid, sobung nifas, ta' amèro, ta' asennè, ta' apadhâng, soccè, mutahharah. Nèka untuk orèng mukmin. Subhanallah, ghi, èparèngè bidadari. Nèka jhâ' pon setiap orèng mukmin asolat duha, asolat 12 rakaat saarè salaèn fardhu, sèttong roma. Ghi. Èngghi roma nèka sanapa kamar. Per kamar nèka bâdâ bidadari. Ghi. Nèka untuk orèng mukmin. Èngghi, subhanallah, Syekh Mutawalli Sya'rawi nerrangaghi pas bâdâ rèng mukminah bi' rèng-orèng kafir, bi' rèng Nasoro, ghi èfitna. Èfitna napa-napa? Islam kaliyan rèya mon lakar bhendher ta' adil ka rèng binè'. Mè' sanèka, gitu. Èngghi, mon maso' sowarghâ rèng lakè' èberri' bidadari. Rèng binè' èberri' apa? Lakèna nèka paghunto. Aghun lakèna sè attas dhunnya nèka paghun, abhâreng. Ngghi. Ta' tambâi lakè polè. Mon rèng lakè' èberri'. Ngghi. Èberri' èngghi tergantung ibadana. Jân bânnya'an ibadana, jân bânnya'an ollèna bidadari. Berarti kan ta' adil. Èngghi maso' ka akal nèka. Èngghi maso' ka akal la. Oh, bânnya' rèng binè' ècapo' fitna panèka. Dhâddhi Islam nèka ta' adil. Tapè betul ka Islam ta' adil? Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' adil, rèng binè' ketika maso' sowarghâ ghi andi' nè'mat ponapa? Bhunten. Tettep Allah nèka luar biasa adilla. Ketika rèng binè' ta' èberri'in rèng lakè' laèn, hanya sèttong lakèna, nèka pagghun kèng menunjukkan syarafuha, moljâna rèng binè' panèka. Rèng binè' nèka sè molja. Karakternya jân molja. Pamangghina jân molja. Nèka è attas dhunnya, napa polè neng akhèrat. È attas dhunnya ta' endâ' èseddhing lebbi dâri sèttong rèng lakè'. Engko' ta' endâ' èseddhing lebbi dâri sèttong rèng lakè'. Sapora ta' langkong dalam syariat Islam. Oke, beliau nèka cerita dalam syariat Islam. Oke, ketika sèttong rèng binè' nèka dâpa' omor, salakè' dâpa' omor. Marè eddana 4 bulân 10 arè, kèngèng alakè polè. Kèngèng. Alakè polè. Dhâng abit apolong sè lakè' matè polè. Marè idda 4 bulân 10 arè. Alakè polè, kèngèng. Ma' ghu matè ngabi' 10 kalè. Kèngèng alakè 10 kalè. Tapè bâdâ rèng binè', ketika alakè pas dâpa' omor sè lakè', ma' ghu halal ta' poron. Ta' endâ' alakè polè. Apa-napa? Cokop mangana' sè nyèddhing ka sèngko'. Atanya'a. Oke. Nèka sabâb kèng ta' lebur nafso, napa kèng dâ' ngapunten? Engko' ta' terro seddhi rèng laèn. Syarafuha, ajâgâ luar biasa. Bâdâ rèng binè' ketika dhâddhi binèna orèng laèn, apa polè sampè' seddhi? Engko' ta' ollè ajhelling kecuali bi' tang lakè. Nèka kèng nandhâ'aghi napa? Nilai abâ' nèka tèngghi luar biasa. Muru'ahnya nèka luar biasa. Ta' poron. Bânnya' rèng binè' Allah akramaha, ki aberri' kamoljâ'ân kalabân nga' nèka. Pantang ketika dhâddhi lakèna rèng, sèttong binèna rèng lakè', jhâ' kodhu èkatèla orèng. Sowarana ta' endâ' èkèdhing orèng. Ta' endâ', bâdâ, luar biasa bâdâ. Ki. Lakèna, HP-na lakèna bâdâ nelpon. Ki, èpangghi jhâ' kancana. Punten ta' endâ' ngangka'. Arapa? Ta' poron akantha bân rèng lakè' laèn. Nèka bânnè ponapa? Moljâna, moljâna, moljâna abâ'. Ki. Jân tertutup, jân terprivasi rèng binè' nèka. Jân terkhusus hanya untuk sèttong orèng nèka nandhâ'aghi ki afifatiha. Jân afifah luar biasa. Èngghi nga' panèka? Artèna saporana. Pas rèng binè' bân Allah Ta'ala èberri' lakè bânnya' è sowarghâ. Napa nilai nèka? Abâ' obân è attas dhunnya bhâi. Orèng dhâr-bhendhâr ta' poron nga' panèka. Napa polè neng tempat moljâ seperti sowarghâ. Dhâddhi, mon rèng binè' ta' èberri' lakè lebbi, hanya sèttong lakèna sè nyambi dâri attas bhumè panèka, nèka kèng nandhâ'aghi syarafuha, nandhâ'aghi kamoljâ'ânna rèng binè' panèka. Kaagunganna rèng binè', luar biasana rèng binè'. Bânnè èna untuk rèng binè' nèka, dhâ' syaraf, jân moljâ. Jân moljâ untuk rèng binè'. Mon rèng lakè' bân Allah Ta'ala èparèngè è attas dhunnya pon, masyaallah, tabarakallah. Nèka abhâkta. Kadhâng kaulâ mungkin pèkkèran mon nyambi tong rogi nèka. Ta' èngghi, mungkin pèkkèran kassa. Èngghi, pagghun noro' sè lakè'. È, cuman ulama pas abahas, mon pas rèng binè' alakè du kalè. Noro' sè kemma ghu' lagghu. Ana' nèka. Wah, bingong noro' sè kemma. Ala kulli hal, bahkan rèng binè' sè è attas bhumè dâpa' omor tanpa alakè. Sareng Allah èpalakè'è. Sampè' bâdâ dhâbuwân, orèng biyasa, rèng lakè' maso' sowarghâ, èberri' sanapa rèng binè' manossa sè ta' alakè è attas bhumè nèka. Èpalakè'è neng è sowarghâ. Terros ghi' tambâi bidadari. Ghi' coman luar biasa, mangkè keterangan dâri sèttong kèyaè abdhina. Mon bidadari nèka pancet, patèn, ghi. Artèna, raddhinna nga' panèka ta' atamba. Kèng mon manossa rèng binè' maso' sowarghâ, nèka bân Jum'at nèka atamba. Lobâr acabis dâ' ka ajunan Allah, palèman ka compo'na entar ka sè lakè', sè lakè' nèka pangling, sapa polè nèka, jân raddhin nèka. Nèka neng sowarghâ rèng binè', sampè' bâdâ istilah sukul Jum'ah, pasaran Jum'at, mon entar ka pasarna nèka, binè' nèka molèna jân raddhin. Laèn pasaran bârâ' Jum'at. Jhâ' beddhâ' mangkèdhâ. Èngghi, ambung molèna. Nèka è attas dhunnya. Ala kulli hal nikmat ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at. Mandhâr èparèng ghâmpang sareng Allah. Tapè subhanallah, dhâbuna ulama, ghi, Ma' ulama terro maso' sowarghâ bânnè nèkana kabbhi. Nèka lakona na'-kana' ca'èpon. Na'-kana' mon entar ka kebbhun, alonca' ka kassa', alonca' ka kassa'. Nyongngo' mettèk ka buwâ, kan sanèka. Na'-kana' entar ka kassa'. Mon sè rèng towa bhunten, apa bhâi apa? Apa sè èsarè? Sapa sè andi' rèya? Sè èsarè nèka sapa sè andi'? Sapa sè anu? Oh, pelaksanana sapa rèya? Nèka sè èntarè. Dâ' remma rèya, mon sè lebur, akan dhibi' nèka sè bhunten, ta' kaberkahan, ta' dhek-bâdâkan nga' na'-kana' nèka bhunten. Subhanallah, mon sowarghâ padâ nga' nèka jhughân. Mereka para auliya, ghi. Mereka para ghi orèng-orèng soleh, bhunten, ta' tertarik ka nèkana. Walaupun bân Allah Ta'ala èpatabâri panèka. Tapè tertarik napa? Ngoladhi ajunan Allah. Nèka nikmat terbesar. Maka neng du'a ketika, "Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din," kan bânnya' neng kitab nèka. "Wa mubarakatan fil umur," mènta kabbhi mènta, "wa nasiban fil jannah." Maso' sowarghâ. Ghi' bâdâ nikmat satèngghiyân polè, èngghi. "Warzuqna nazara ila wajhikal karim." Nèka pas marè, permintaan nèka marè, ponapa? "Ya Allah, parèngè kamoljâ'ân ngoladhi ajunan. Parèngè kamoljâ'ân ngoladhi ajunan è sowarghâ." Bilâ panèka? Bâdâ umum. Acabis ka Allah nèka umum. Bilâ? Bânnya' to, bânnya'. Umum nèka. Umum. Bilâ nèka? Bân Jum'at. Èngghi bânnya' pol. Samangkat dâ'-adâ' èngghi nèka urusan Jum'at kassa'. Kèng bâdâ sè khusus. Sèra sè khusus? Padâ bân sè khusus asholat berjamaah ka masjid bân bâkto. Kassa' bânnè bân Jum'at to, khusus. Saarè lèma kalè jhughân. Karna nèka khusus. Sè umum kassa' èngghi wajib Jum'at kassa' pon. Jum'atan èngghi bânnya' pol. Èngghi rèng-orèng sè coma ka masjid Jum'atan èngghi nga' nèka pon. Èngghi sè bâdâ dhâk-ondhâk, èngghi la dhâk-ondhâk kennengnga. Ta' kèra dâ'-adâ'. Èngghi, ta' kèra. Tapè sè Jum'at sè nètto', èngghi dhâng dâ'-adâ'. Terros, bân bâkto. Nèka dikira percuma? Oke. Arèkan percuma. Allah nèka zalim. Sè ka masjid bân bâkto nèka percuma, sobung nilai plus neng sowarghâ. Hasya wa kalla. Ta' mungkin. "Laisa bidzallamin lil abid." Allah nèka tidak sedikit pun andi' kezaliman ka hambanya. Tidak sedikit pun. Ta' pernah. Sombong. Dhâddhi percuma ka masjid, oke. Yang melangkah adina'aghin, oke. Semua sama-sama punya kesibukan. Adina'aghin teppa'na sanyak nyongngo' amaèn ebbal, nyongngo' TV. Adina'aghin gara-gara bâdâ panggilan hayya 'alas shalah, nèka percuma. Oke, hasya wa kalla. Ta' kèra percuma. Nèka hawas, oke. Oke. Apa? VIP, VIP, eksekutif, eksekutif khusus. Ghu'-lagghu' neng ajunanna Allah. Nas'alullahal qabul. Mandhâr ètarèma sareng Allah. Mandhâr parèng taufik, èpaghâmpang dâ' ka sowarghâna Allah, sè ca'èpon Allah Ta'ala, "Wa hum fiha khalidun." Dhinèng mereka è dâlem sowarghâ, khalidun, panèka kekal. Ta' kalowaran, ghi, kekal senneng bhunga. Mèlana ca'èpon ulama, ghi, ketika kita maso' sowarghâ khalidina fiha, "I'mal li akhiratika bi qadri maqamaka fiha, maqamika fiha." Alakowa ibadah untuk akhirat, saokoran neng-enneng abâ' neng akhirat. Akhirat nèka neng-enneng sanapa taon? Bânnè 10 taon, bânnè 1000 taon. Khalidina fiha, wa hum fiha khalidun. Mereka kekal è sowarghâ, ghi, berhubung kekal, tazawwadu, soro nyango pabânnya'. Ghi, soro nyango pabânnya'. Subhanallah sèttong, sèttong tamennan. Subhanallah sèttong, gharsun fil jannah. Namen nèka sèttong. Subhanallah duwâ', namen duwâ' neng kebbhunan sowarghâ. Subhanallah, nèka semua sobung percuma. Ghi. Posisi neng Qur'an, neng sowarghâ, andi' bârâmpa tangga. Neng sowarghâ nomer bârâmpa? Nèka tergantung bânnya' Al-Qur'an sè èbâca. Oke, "Fa inna manzilataka," kennengnganna sampèyan neng sowarghâ, dhâbuna Rasulullah, saokoran ghândhimma Qur'an sè èbâca. Sè andi' tello juz, sè andi' tello hataman positif, tènggiyân ètèmbhâng sè andi' du hataman. Sè andi' empa' hataman positif, tènggiyân ètèmbhâng sè andi' tello hataman. Positif nèka. Nèka tergantung Qur'anna, berapa ayat yang kita baca, itu kedudukan kita è dâlem sowarghâna Allah. Oke, moghâ-moghâ po'-nompo'na neng panèka. Jung-ujungna neng panèka, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Nas'alullah taufiq wal aun. Bisirril Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.